Ko Ngāti Tūwharetoa ōku iwi, he tautau ahau. Kia ora. Tihei mauri ora, ko Miriana Haukāmo tōku ingoa. He uri au nō Ngāti Porou, Ngāti Manawa, ā, nō Wharekaika ahau, me kei roto au i te rerenga tuarua. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Unity King tōku ingoa, he tau 11 ahau. He uri ahau nō Ngāti Pāuera, Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou. Kia ora! Kia ora whānau, ko Marama Hirini Mcdougall tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāi Tūhoe, Ngāi Tai, Ngāti Awa me Cape Verde and I'm your lemon. Kia ora! Ko Katarina Waititi tōku ingoa, he uri ahau nō Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Porou, Kāi Tahu, Te Whakatōhea me Ngāti Tonga. He, ā, he, he uri a Ngāti Kamakai au. Kia ora! Kia ora e te whānau, my name is Mere Kingi Harvey Brewster, my iwi are Ngāti Kahungunu and Ngāti Manawa, and this year I'm the prefect of Hinengākau. Thank you. Kia ora, my name is Ginny Tapara, I'm from the King Country and I'm year 12. Thank you. Kia ora e te whānau, ko April Kihirini tōku ingoa, he uri tēnei nō Kapuka me Te Arawa, ā, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora, ko Angel August Taetae tōku ingoa, ko Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou ōku iwi and I am year 10. Kia ora! Kia ora te whānau, ko Sarai Tāpene tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, ā, he tau tekau ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Hinewairere Solid Maggie tōku ingoa, ko Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Ngāpuhi ōku iwi and I'm 11. Kia ora. Kia ora te whānau, my name is Misha Putamanu, I'm from the King Country and my iwi are Ngāti Maniapoto, Ngāti Mahuta and Tainui. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Areta Crawford tōku ingoa, ko Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Porou, ko Ngāti Tūkorehe ōku iwi and I'm year 11. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Rāhira Tangiaho Johnson tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou and I am year 9. Thank you. Kia ora whānau, ko Tirimoana Heather toku ingoa, ko Ngāti Porou me Tūhoe o te iwi and I'm year 12. Kia ora. Kia ora. Kia ora, ko Christina Nikita Moritana ahau. He uri ahau nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Maniapoto me Ngāi Tūhoe. A he tau ahau. Kia ora. Kia ora, ko Tennessee Swift Collier toku ingoa, ko Ngāti Raukawa nā rawa ko Ngāti Kahungunu toku iwi, he tau iwa ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Alana Tainui tōku ingoa, he uri tēnei mō Ngāti Pūkeko me Ngāti Tūwharetoa, me he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Kataraina Battister tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, nō Ngāti Whātua me Hokianga, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Danielle Owl toku ingoa, he uri au nō Ngāti Awa me Ngāti Kahungunu, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora te whānau, ko Te Oroatua taku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau-a-Whanui me Ngāti Porou, and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Christine Chambers tōku ingoa, ko Ngāpuhi tōku iwi and I'm year 9. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Trinity Brown tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Tīmoti tōku ingoa, ko Ngāti Porou te iwi, and I'm year 10. Kia ora. Kia ora, ko Ariana Hitcher toku ingoa, ko Ngāpuhi toku iwi, he tau iwa ahau. Kia ora. ora, my name's Herina Poi, I'm from Ngāhi and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, ko Aria Thompson tōku ingoa, he nō Ngāpuhi ahau and I am year 9. Thank you. Kia ora, my name is Mihi-Mai McGregor, um, my iwi is Ngāti Kahungunu and Ngāti Pāhauwera and I'm year 9. Hello, my name is Sierra Hemi. I'm from Te Puke and I'm year 9. Thank you. Kia ora, ko Arena Hetfield tōku ingoa, ko Ngāti Awa me Ngāi Te Rangi ōku iwi and I'm year 13. Kia ora. Kia ora whānau, ko Rudolph Te Wera tōku ingoa, nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, Tūturu whakamaua kia tīna, tīna, haumie hui e. Tae ki e. Ko te aroha anō te wai E pupū ake ana He awa e māpuna mai ana I roto i te whatumanawa. Ko tōna matapuna e hōhonu ai nā ia ka rere anō. Ko tōna matapuna e hōhonu ai nā ia ka rere anō. He tai tipu, he tai pari, he tai ope, he tai roa, he tai nui. He tai nui. Ko te aroha anō he wai E pupū ake ana He awa e māpuna mai ana I roto i te whatumanawa. Ko tōna matapuna he hōhonu ai nā ia ka rere anō. Ko tōna matapuna he hōhonu ai nā ia ka rere anō. Bye.